kero togosuka busyo litukolia lero ase chiwodi anene isano ime ye bunge ya Kitutu Church South nigo ime county ya Kisii nigo abisi yomo jumbe omusike Anthony Kibagendi baba bagutwara umuroberio bogusangiriria ebirengererio korwa ase abananchi ao igoro ya magenderero anene ye budget yo mwaka w'ekirububire na 2025 kirububire na 2025 okwana n'umunyakiro gobo Alphonse Onsongo nigabaga kwerera obuya bokoleta abananchi amo erikomanya okogani babwate nabo igokomanya ekibaganiti gokolerwa una amagenderero muliketo dipona asanya na robotiru asowime Kere budget yo mwaka ase kigancha kia National Government Constituency Development Fund nigo anene gekurigereria amagenderero ao ase binyoro haso mwaka uyo iga wechiri wibere 2025 no mwaka wechiri wibere 2022 niga bisi yo mujumbe o Kitutu Church South Mosque Anthony Kibagendi batwara ebikaro gwetania bitano ime ye bunge yo iri gusangiriria amaoni y'abananchi igoro ya magenderero anene ali abalengete ase bunge yo ase budget yo mwaka uyo iga jengoro gujansi magata isenda ikirane elda nyanguru kilani esukuru kioge igere ase nkogamba naende egento ndairane bia somugambi yo minto Kibagendi bia ko batomagocha mumanyo bakomuto bwate egente getangani yasa tokoreye estima twanyorire bia mono muna mwateba amache muna mwatatebi twatebire bia mono yabera umoroberio muya abantu bamiento babera bakuru birengereri byabo naende yabera omogoko mona asengenjo kirenga gitwabera tokorwa birengereri ebintu tokuboria iga ase gwodieto ngoja bire byekerana igo togwakera omojumbe ito mweshimo Anthony Kibagendi ngambi yamono ase mereme agenda tokotokorera ase constituency yetu maiga yaba menya baiga ko muroberio iga okoboko ebikare biga nigo byaragwa no mo chairman o CDF Alphonse Onsongo oyiboigo oereranga aso gwikirana gwe katiba na bire byakwena na libaga lyokonyora ebirengererio by'abananchi anene Kibaganitie gokorerwa litangani era twale wetara unda awards kubwatkaneri chiko lirule se under NDCDF Act ko gwete kusangiria maoni kurwa abananchi on the priority areas pataete kokonyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police posts. But any project which we implement lazima usiki authority kurwa abananchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects here at NDCDF. Ense mono gusanga amaganio ao nigo bono baru okuboria gochesa bana siasa utiga koleta chisegi chiage siasa anene aso gutumika basaibobe nakuboria nga tigabana nalibaga gochesa abananchi banyoro bosibule wogochora barai babo ento kende kaki mware gwanja asobo gambio gotobwate tiga konya go toma bamurago cha segi ese ngakie mokori gichukura toeri bagarigia ntoma etomonto togochora kurega sebunge ya Kitutu Church South ime county ya Kisii ile ni gonkoro kwa Dipon Asanya.